Муніс олӧмысь Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Алексей Акимович Афанасьев. Локтан вося февральын сылы эськӧ тырис 100 во. Сійӧ чужис Удора районса Ёлькыбын. Войнасӧ паныдаліс 17 арӧса зонкаӧн. А 42-ӧд воын веськаліс фронт вылӧ. Алексей Акимович дыр на казьтыліс ыпъялысь «Мурманск». Тайӧ войвыв портсӧ немецъяс ёна бомбитісны. Было там настолько тяжело. Мурманск горел. Сначала нас привезли в Мурманск. Вот. Срочно повезли в Ваенгу. Там всё переделали. Срочно надо было сформировать целую дивизию морской пехоты. И вот мы в основном с Коми, которые приехали туда вот, в октябре 42-го года, мы попали в морскую пехоту. И я до конца войны служил в морской пехоте. А бӧрас вӧлі медводдза самолёт, мый уськӧдіс сылӧн зенитка, медводдза медаль да вӧрӧглӧн десантникъясӧс кутӧм. Война бӧрын Алексей Акимович йитіс ассьыс олӧмсӧ армиякӧд. Служитіс Польшаын, веськӧдліс управление взводӧн. Помаліс вылыс офицеръяслысь школа. Та дырйи аддзысьліс нималана маршал Георгий Жуковкӧд. А 60-ӧд воын сылысь дивизионсӧ вуджӧдісны Казахстанлӧн Байконур космодромӧ. Сэн сійӧ тӧдмасис нималана космонавт Гагарин, Титов да Николаевкӧд. 93-ӧд воын бӧр локтіс Комиӧ, оліс Сыктывкарса Эжва районын.